ก็เสียดายมากเราต้องทำรีแมตช์100%เพราะว่าแล้วก็ต้องเป็นเข้มขัดผมว่าคือแบบซูเปอร์เล็กตอนเขาลดน้ำหนักคือแบบอาจจะไม่โปรเฟชชั่นแนลเหมือนแบบสไตล์แบบฝรั่งหน่อยฝรั่งมันเขาแบบมีนูทริชั่นมีคอนดิชนิ่งเขารู้วิธีตัดแบบไม่เจ็บขนาดนี้เขาคือแบบตัดเหมือนแบบไทยสไตล์แบบสมัยก่อนแบบแค่วิ่งแต่มันแล้วแต่กินอะไรสมมุติแบบถ้าเกิด2 อาทิตย์ก่อนเวชั่งน้ำหนักใช่ไหมยูไม่กินยูไม่กินข้าวถ้าเกิดยูกินข้าวยูจะอ้วนใช่ไหมแบบเรื่องแบบนี้แบบมีแต่ถ้าเกิดทำ nutrition 2 เดือน 3 เดือนอย่างงี้กินแบบมีแบบหมอโภชนาการอะไรนะโภชนาการคือแบบหมอช่วยเขาทำรุ่นไฟเวทยัง100%ดูร่างกายเขามีไขมันเยอะคิดว่าจะต้องคุยกับเขาก่อนไหมครับว่าคุณอยากจะชกในรุ่นเดิมหรือว่าอยากต้องเลื่อนรุ่นแล้วล่ะไม่คือแบบถ้าเกิดเขาทำทุกอย่างแบบbest of the best ระดับโลกโอเคและเขาชั่งน้ำหนักไม่พอยังพลาดผมแบบโอเคเดี๋ยวอยู่ขึ้นได้แต่ความจริงผมดูออกอะมันไขมันเยอะในตอนที่นี่เองไขมันเยอะคือแบบเขาเพราะว่าปกติความจริงนะซูเปอร์เล็กคือแบบเขาแค่เหลือ3 ปอนด์แต่คือแบบชั่วโมงครึ่งมันไม่ลงแล้วก็ยอมแพ้ดื่มน้ำแบบ5 ปอนด์เข้าใจป่ะแต่ความจริงแค่3 ปอนด์เองแต่เขายอมแพ้แล้วก็ดื่มน้ำเลยเพราะมันทรมานมากเกินไปตอนเขาช่างแสดงว่ารุ่นเดิมยังน่าจะโอเคกว่าผมว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไดเอทของเขาไดเอทแปลว่าอะไรในภาษาไทยความกินหรือว่าอะไรนะคือแบบมันเหมือนแบบที่ค่ายมวยแบบถ้าเกิดอยู่ไปค่ายมวยเขาจะกินไข่ดาวทอดเขาจะกินคือแบบโภชนาการคือแบบมั่วๆไทยสไตล์คือแบบอยู่กินกะเพราไก่ก็ได้เว้ยกินนี่แบบในค่ายมันไม่ใช่professional พูดอย่างนั้นอ่ะที่อเมริกาสำหรับกีฬานะแบบระดับโลกเขาจะโอ้โหแบบไขมันกี่แกรมคาร์โบไฮเดรตกี่แกรมโปรตีนกี่แกรมเขาจะแบบเหมือนแบบ professional อ่ะแล้วก็ผมว่าซูเปอร์เล็กมันไม่มีประสบการณ์อย่างนี้เขาต้องน่าจะมีคนที่ช่วย professional ก็คิดว่ามวยคู่นี้หญิงคุณจะดีบอกว่าน่าจะมีการรีแมตช์กันอีกครั้งอย่างแน่นอนอีกสักกี่เดือนดีฮะ ไม่รู้แต่ต้องถามรถถังแล้วก็ต้องถามซูเปอร์เล็กแต่ผมอยากจัดอีกทีหนึ่งอาจจะที่กาตาร์ยกไปนู่นเลยจะนี้ถ้าเป็นการรีแมตช์นี้จะเป็นการรีแมตช์ในรูปแบบของมวยไทยเหมือนเดิมหรือว่าจะไปใช่มวยไทย5 ยกชิงแชมป์รุ่นไฟเวทความพ่ายแพ้ของรถถังในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อการเป็นนักชกค่าตัว10 ล้านบาทหรือเปล่าครับผมยังไม่คิดลึกขนาดนั้นแต่คือแบบผมยังมีความมั่นใจและผมเชื่อในรถถังผมเชื่อในรถซูเปอร์เล็กด้วยคืนนี้คือแบบเขาโชว์จริงๆแต่คือแบบความจริงถ้าเกิดผู้ชกเป็น5 ปอนด์มากกว่าอยู่มันยากนะกินยากเพราะว่ามันตัวใหญ่มากมามันดูออกแล้วมันถังมันดูเล็กกว่าแต่ผมว่านะถ้าเกิดโอเคตอนซูเปอร์เล็กเขาพลาดชั่งน้ำหนักผมโทรถังกับซูเปอร์เล็ก5 ยกอย่างปกติ5 ยกแต่ฝ่าย2A เขาบอกไม่เอา5 ยกมันไม่แฟร์เพราะเขาใหญ่เบ้อเริ่มแล้วก็โอเคยอมโอเค3 ยกได้ซูเปอร์ไฟท์แต่ถ้าเกิด5 ยกนะดูดิซูเปอร์เล็กมันหมดแรงแล้วยก3หมดแรงแล้วแต่ถังยังมีแรงถ้าเกิดมียก4 ยก5ผมว่าถังจะชนะมั้งไม่รู้แต่มันแบบเขาร่างกายมันยังอยู่ได้แต่ซูเปอร์เล็กมันยก3มันไปแล้วในความรู้สึกคุณชาตรีคิดว่าเกมมันจบมาอย่างนี้เกมมันจบแบบนี้นี่มันเป็นไปตามคาดหรือผิดคาดแต่ประการใดครับไม่โอเค
ผมว่ามันสูสีมากมันดูออกยากมันเข้าใจซุปเปอร์เล็กหรือว่ารถถังกรรมการก็กรรมการครับผมเชื่อในกรรมการแล้วก็อันนี้ผมแบบไม่ว่าเพราะว่ามันแน่นมากถ้าเกิดรถถังมันไม่ได้โดนนับที่ยก2โอเคอาจจะถังจะชนะใช่ไหมตอนที่แตกคิดว่าเกมมันจะจบเลยไหมครับตอนที่แตกก็นึกว่าจะมีอาจจะปิดแต่เพราะซูเปอร์เล็กมีประสบการณ์เยอะเขาป้องกันเก่งเขาเกาะอะไรอย่างเงี้ยเขาเก่งต้องรับนี่2 คนนี้เป็น the best of the best ในมวยไทยแต่ไม่ใช่ best of the มวยไทยอย่างเดียว best of the best ศิลปะการต่อสู้ยืน 100% ไม่มีใครกิน2 คนนี้ได้ 100%เราจะจัดใหญ่อย่างนี้อีกเมื่อไหร่ครับที่เนี่ยที่ไหนที่ลุมพินีเนี่ยบิ๊กแมตช์บิ๊กอย่างเนี้ยต้องทุก3 เดือนแต่ผมว่ากาตาร์มันจะเป็นเดือน12ผมอาจจะจัดที่นู่นแต่เอาจะเป็นซูเปอร์สตาร์คนไทยแล้วก็ถ่ายสดที่ปกติวันศุกร์19:30 ถึง5:30ใช่ไหมถ่ายสดจากกาตาร์ถ้างั้นรายการที่กาตาร์นะครับรายการที่กาตาร์พอคุณชาตรีพอจะบอกได้ไหมครับว่าจะมีคนไทยร่วมแข่งขันกี่คนครับหรือใครบ้างตอนนี้เป็นโอเคเรายังไม่ทำทุกอย่างทุกไฟแล้วแต่คือแบบตอนผมดูถังกับซูเปอร์เล็กผมอยากจัดที่กาตาร์สนใจเพราะว่ากระแสอยากแล้วทั่วโลก 100%เรามีคนดูแฟนคลับ 100% เป็นในประวัติศาสตร์ที่สำหรับประวัติศาสตร์มวยไทยไม่เคยมีขนาดนี้ 100% 50 ล้านกว่า 100% ถ้าเกิดแต่เราจะรู้พรุ่งนี้วันนี้รู้สึกว่าทาเครุจะมาดูคู่รถถังด้วยใช่คุณชาตรีมีแผนอะไรเกี่ยวกับทาเครุครับก็ทาเครุเรามีตอนนี้เราจะปีหน้าเราจะไปญี่ปุ่นแล้วก็ทาเครุเขาเป็น the best of the best จากญี่ปุ่นเขาอยากโชคกับ the best of the best ในวันระดับโลกมีหลายคนI have 2 questions for you. First, can you tell me who is going to fight with Takeru? I don't know yet, but of course Takeru has many options, and Takeru is the best of the best from Japan, and now Takeru obviously wants to fight the best of the best in the world. But if you look at that division, there's so many amazing people. Of course, I do want to do Rotang versus Takeru. I don't know if that's the first fight or not. I don't know yet. Okay, thank you. But Rotang wants to fight Takeru as well. Sure. And my second question is when are you planning to have an event in Japan? Next year. Yeah, 100% next year. We're coming back to Japan. Yeah. Thank you. I don't want to tell you the date yet. We already booked the venue. We already booked the stadium, but I don't want to say the date yet. Yeah. Thank you so much. Sorry if you already answered this in Thai, but how did this live up to your expectations, and what's next for Superlek in your opinion? Well, this was, by any measure, you can ask anybody in the Muay Thai community around the world or in Thailand, this is the biggest fight card in the history of Muay Thai. And that main event is the biggest fight in 50 years. And I say it's the most important fight in the history of the sport of Muay Thai because of the viewership numbers, right? Like 40 years ago, you had, the great fights like a Samat Payakun versus a Diesel Noi, which was like an epic fight like this. But Muay Thai was a very small industry back then, restricted only to Thailand, even only parts of Thailand. It was not like the way it is today. And obviously with One Championships, global distribution of 190 countries, with the biggest broadcasters in the world, it's a different scale, right? So I think the world, I could just see online, the numbers were bonkers. I think there was only 400,000 concurrent viewers on One Champion Thailand, like insane numbers. So I don't know, probably One Champion Thailand probably did, I don't know, like maybe 10 million views. I have no idea. I'll have to go look, but the numbers are going to be astronomical. Maybe 15 million, just on One Champion Thailand, Facebook. Forget about YouTube, forget about the global, forget about our TV distribution,
Yeah, I mean, I think tonight you saw the very best strikers on the planet, irrespective of martial art. Does not matter what martial art is practiced. These are the best of the best on the planet, especially Rutang and Super Leg. They could go against any martial artist striker, and they would crush them. Julian from Combat Industries. As a CEO, let's talk about a few things. I was obviously watching you all night. You were making sure that everyone in the stadium was having a good time. You were observing the entire operation. What does the One Lumpini organisation and the movement mean for the growth of the sport? We've seen it explode this year. Yeah, I mean, One Lumpini, has broken all viewership records in the history of Thailand by a large margin. It's a #1 rated show across any content stack. The #1 rated show compared to soap opera, sports, news, entertainment, movies. It doesn't matter. It's a #1 hit show in Thailand. Week after week, it's been #1 according to Nielsen. But if you walk around all over Thailand, it's become a mad craze. I'd say, like, of course, One Channel, we've been growing all over. We have millions of fans all over the world, but we've never had a country light up this way. I mean, when you look at our viewership numbers, okay, and you compare it to, let's say, the NFL in America, and you adjust it for population. Okay, America has 350 million people. We have 70 million people. It's actually as popular as NFL is. Or if you go to EPL in England, the same thing. The density, again, you map out a country of 70 million, and you look at the viewership numbers we have. It's the same thing as if or IPL cricket in India. It's the same level of popularity density based on if you adjust for population differences. So obviously Muay Thai is a national treasure of Thailand, but again, we've never had this. It's truly the globalization of the sport. There's heroes like Jonathan Haggerty, Liam Harrison, who are the best of the best in the world. It's truly become a global sport all over the world. So it's not just Thailand. That I think is a big misunderstanding for where the sport has grown. Of course, for sure, One Lumpini has contributed to massive growth. I mean, all over the world, millions of fans and athletes and inspired little kids start training. I know across the country in Thailand, people, little kids are now, their dream is to become a fighter in one. So another question, so for people that are watching it from home, the atmosphere tonight, you can't put into words. Yeah. We've never seen them be this packed. I think the stadium was extended past the curtains. Yeah, for sure I don't know for a fact, but luckily we have the Royal Thai Army in the house, because I'm sure we broke some laws tonight. We were sitting on the stairs. We were sitting on the stairs watching it. So yes. Explain to people at home the atmosphere, and obviously the crowd swayed. It was initially very pro Rodtang, and then went Super Leg, and then you had the theatre of Super Leg's hair going red. Yeah. You couldn't ask for a better sort of entertainment package. For sure. It's crazy because obviously fans in this country, whether they're from abroad or from Thailand, are insane, because there's a few thousand people in that stadium, but it felt honestly like a 20 or 30,000 seater. It felt like one championship's big numbered events. I mean, I couldn't even hear. I was sitting next to Mikey Musumichi. I couldn't even hear myself talk. We were trying to talk. I was like super like I couldn't even hear. I couldn't even hear what he's saying. So it was electric. The energy, that's why the Thai media calling it the biggest event in 50 years, or actually in the history of Muay Thai, and the main event was the biggest fight in 50 years. I think is the correct one, but labeled by the Thai media, because the electricity, the energy, it's something that you can't manufacture or replicate or buy. It's when all the stars align. You have the biggest superstars of the sport fighting, and then you have the main event. Of course, I wanted it for the world title, but was not those 3 rounds the best 3 rounds you've ever seen? Absolutely. I mean, it was crazy. And again, as a CEO of the organisation and globalising Muay Thai, the fan base is so diverse. There was children in the stands. There's families in the stands. There's the split between men and women. It's not heavily geared towards any sort of demographic. It's for everybody. Well, that's funny, because when we were in Denver, Colorado, it was the same thing. The demographic, for whatever it is, one's brand resonates with families and genders across the board, and so you see a very healthy fan base in that regard. Versus, let's say, a typical combat sports, you might have like beer guzzling,
testosterone driven, like you almost have fights break out, you know, in the stadiums. I think the way we're doing it is representing authentic martial arts as the home of martial arts. So we see this in many countries. So it's not just Thailand that we see this mix of families and kids and women and men. I think the fan base around the world is truly now understanding that we're 180 degrees opposite of the UFC, okay? And of course, UFC is a great product too, but that's a product that's very driven by hatred and anger and divisiveness, and it attracts a different crowd. Ours is truly the home of martial arts. And I travel all over the world, and obviously I train all the time still in Jiu-Jitsu, Muay Thai, and I go to all these different gyms around the world, and I can tell you that by far we're the #1 promotion for martial artists and the martial arts community around the world. There's no question. You go to any martial arts school, we are the top choice of what they watch, what they like, and what they believe represents real martial arts. I've got one final question. Looking at the sport and comparing it to the UFC, and let's be real, it's very aggressive. It's very, like you said, beer guzzlers, right? You can pick the demographic. For all the sponsors that are sitting on the sidelines at the moment, right? Because we love the sport, everyone here loves the sport. There's a lot of money sitting on the sidelines watching what One Championship is doing. Yeah. Because it's a wholesome sport, Yeah. It's not a risk for sponsors. I would say the very best analogy I can give is One Championship is F1 and UFC is NASCAR. That is a great, when you look at, let's say, racing sports, right? That would be an analogy. Both properties can succeed, but very different demographics, very different ethos and DNA, 180 degrees opposite. Yeah, I mean, that's the way to, yeah. Solid burn right there. But anyways, I always like to equate, Alex from the Tiger, by the way, I like to equate MMA to like fine art, Oscar winning stuff. But Muay Thai is like Marvel blockbuster summer action. What is holding it back from becoming a worldwide dominating sport, and how are you going to spearhead that effort? Look, we've grown organically across all the different martial arts, recruiting the very, very best of the best. We tell great stories of our athletes, and I think we have a product, whether it's One Friday Fights like tonight, or whether it's our flagship, or One Fight Night, or whether it's our flagship numbered events. We just have a completely different production value and DNA from everything that exists, and a different way of approaching things. I think when you, again, go to any One Champion event, we have a big one next Friday, or next Saturday, you'll see families and kids and men and women, and you'll see that it's people who appreciate the heroes, who appreciate the stories, who appreciate watching the very best of the best of martial arts. So I'm a big fan of mixed martial arts. I mean, I love mixed martial arts, but I just don't think that what's in the marketplace represents real martial arts, right? To be a phenomenal, even to be a world champion in mixed martial arts, you have to train jiu-jitsu, you have to train Muay Thai, you have to train wrestling. I'm just saying that we have and I think the viewership numbers speak for itself, right? We are the largest, by far now, according to Nielsen, in terms of viewership numbers around the world as a combat sports promotion. So back to Superlek, quite a week for him, missing weight, then putting on a legendary performance. What would you like to see happen next for him? Well, I just said in Thai that I think only a rematch should happen, and I want to do it in Qatar in December, because I think there's a very natural storyline here. And then again, I'm trying to blow up all the different martial arts, and I think by bringing the very best of the best in Muay Thai into Europe and whatnot, it's just going to light up the whole place. Just in the same way when we brought Rotang to the U.S., it blew up the U.S., right? So in Qatar we're going to have 5 different title fights across different martial arts, and I think you're going to see the very best of the best in MMA and Muay Thai, kickboxing, submission grappling, and the like. And I know next week you're seeing the first kind of special rules striking match, which is basically boxing and MMA gloves with a little bit of dirty boxing in it. That's the rule set, and we think that product is going to explode. I mean, we actually have Liam Harrison and John Lineker accepted, but Liam's doctor said, can you wait until January? So, who doesn't want to see Liam Harrison versus John Lineker in 4-ounce gloves with boxing rules coupled with dirty boxing? It's going to be a barn burner. It's going to be incredible. 2 unbelievable world championship martial artists from different sports going at it. So, that's the thing about One Championship, is that our platform is so big,
and we do it across the different disciplines that we're able to, not only challenge our athletes across sports, but, surprise and delight and excite our fans with new concepts and new ideas, and keep innovating and pushing the combat sports industry forward, as we have been for the last, since I started the company. So can I just get a recap of your thoughts on some of the favourite fights? Muay Thai and Yodlek Peg was a barn burner. Incredible fight, could have gone either way. By the way คนไทยถ้าเกิดอยากถามด้วยนะถามเลยนะผมมันไม่ต้องรอฝรั่งอย่างเดียว งั้นขอถามนะครับ โอเค ถามผู้ชาตรีครับ โอเคครับ ในกรณีของกุหลาบดำไม่ได้โบนัสคุณชาตรีมีความเห็นว่าไงบ้างครับ กุหลาบดำเพราะว่ามันโอเคถ้าเกิดยูจะได้โบนัสผมอยากดูมวยไทยแม่ไม้มวยไทยสวยๆมากสุดยอดเยี่ยมแล้วก็ใจปิดเกมกุหลาบดำมีใจปิดเกมแต่ใช้หมัดมั่วๆอย่างเดียวมันมั่วๆมันไม่ใช่มวยไทยเขาไม่ได้ใช่เตะไม่ได้ใช่ศอกมันมีโอกาสหลายครั้งที่ศอกได้หรือว่าเข่าหรือว่าอะไรแต่เขาแบบเอาหมัดมั่วๆอย่างเดียวมันแบบคือแบบอันนี้มันไม่ค่อยสวยไงคือแบบผมเข้าใจเขาอยากปิดเกมแต่สิ่งที่ได้โบนัสเราต้องเอาแม่ไม้มวยไทยสวยๆยอดเยี่ยมแล้วเราต้องเข้าใจตอนแบบโอเคเอาทำไมมวยไทยมันศิลปะหลากหลายว่าง่ายทำไมทำไมมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้the best of the best ในทั่วโลกโอเคเพราะว่ามวยไทยตอนอยู่สู้กับคนอยู่สู้ไกลได้โอเคอยู่จะใช้เตะหรือว่าถีบใกล้ๆนิดหน่อยโอเคอยู่จะใช้หมัดแล้วก็ถ้าเกิดไกลๆมากอยู่จะใช้ศอกเข่าใช่ไหมมีแบบfull range of fighting ใช่ไหมคือแบบเราต้องแต่ถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ยังใช้หมัดอยู่มันไม่ใช่ถ้าเกิดไกลขนาดนี้จะใช้ศอกเข้าใจป่ะคือแบบกุหลาบดำเขาลืมมวยไทยเพราะเขาใจร้อนมากเขาเอาโบนัสเขาอยากเอาน็อกอย่างนี้คือแบบในส่วนของคู่ของยอดเหล็กเพชรกับเมืองไทยคุณชาตรีมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับโอ้สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆแต่ผมว่าถูกต้องเมืองไทยชนะกรรมการถูกต้องแต่คือแบบให้โบนัส2 คนเพราะว่ามันอันนี้มวยไทยสุดยอดเยี่ยมแล้วก็ใจปิดเกม2 คนถึงจะแบบ3 ยกมันไม่หยุดเลยโอ้โหจริงๆแบบต้องขอบคุณมากเมืองไทยกับยอดเหล็กเพชรเพราะเขาโชว์แม่มวยไทยแล้วก็ใจปิดเกม 100% แผนไม่รู้ว่าคุณจะยังจะมีแผนเหมือนเดิมหรือเปล่าในการที่จะไปจัดศึกวันเนี่ยที่สนามกีฬาแห่งชาติ National Stadium ปีหน้าเอาจริงนะปีหน้าเราจะมีรายการใหญ่ที่เรามีหลายสนามกีฬาแห่งชาติเลยนะครับไม่รู้สนามอันไหนแต่ไม่ใช่อาจจะเป็นแต่คือแบบ50,000 คนผมมีแผนในนี้แบบนี้แต่ที่ไหนยังไม่รู้แต่สถานที่ต้องจุดใช่แต่มันความคิดอยู่นะย้อนถามเกี่ยวกับค่ำคืนนี้หน่อยครับสำหรับนักมวยที่คุณชาตรีแม่อยากดูที่สุดคนหนึ่งเลยครับเสือคิมคุณชาตรีมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเสือคิมยังไงครับดีผมดีใจมากคือแบบนี่ทำไมผมก่อสร้างวันใช่ไหมผมอยากก่อสร้างฮีโร่และเรื่องราวของเขาจะให้แรงบันดาลใจทุกคนทั่วโลกไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวเสือคิม6 เดือนก่อน7 เดือนก่อนเขาลง Facebook โดนทิ้งจากเมียไม่มีเงินสตังค์แล้วและมีลูกแต่เขาแบบมึนแบบเขาร้องไห้แบบไม่มีอะไรแล้วเขาต่ำแต่เขากลับมาคืนเขามาในวันลุมพินีครั้งแรกโดนน็อกความจริงเขาน่าจะยอมแพ้แต่ไม่ยอมเขาใหม่ทีหนึ่งและตอนนี้คืนนี้โอ้โหตาไวมากและศอกมันสวยมากมันแบบไทมิ่งมันสุดยอดจริงๆใจนิ่งด้วยแบบทุกอย่างมันกลับคืนทำไมนี่เรื่องราวนี่เป็นไทยฮีโร่และเรื่องราวไทยทุกมนุษย์70 ล้านคนทุกคนไทยเราจะมีช่วงที่แย่ลำบากเศร้าแต่ถ้าเกิดเรามีใจสู้ไม่มีความอดทนซื่อสัตย์แล้วขยันและฝันใหญ่ทุกอย่างกลายเป็นความจริงได้
มันไม่ต้องจำเป็นคือแบบเราตกแล้วก็ขึ้นไม่ได้เหมือนแบบประวัติศาสตร์ของคุณพ่อล้มละลายแล้วก็ทิ้งครอบครัวผมเป็นไกด์เป็นคนจนแต่ถ้าเกิดผมไม่มีมวยไทยถ้าเกิดมันไม่มีใจสู้ผมอาจจะเป็นคนจนยังอยู่แต่พอดีผมมีมวยไทยให้ผมคุณค่าใจสู้อย่ายอมแพ้เด็ดขาดต้องเป็นคนขยันทรมานแต่อดทนความวินัยมีทุกอย่างที่มวยไทยให้ผมจะได้ผมหนีความจนได้เรื่องราวนี้สำคัญเฉพาะผมดูนักมวยของเราส่วนใหญ่เขาหนีความจนใช่ไหมมาจากครอบครัวยากจนมากผมเข้าใจมากในหัวใจทำไมผมมีน้ำใจเยอะสำหรับนักมวยของเราผมอยากช่วยแต่ถ้าเขาต้องช่วยตัวเองด้วยนะมันไม่ใช่แถมฟรีเพราะว่าทุกมนุษย์ต้องมีใจสู้ส่วนตัวคือแบบเสือคิมผมว่าดีใจมากและตอนเขาลงเวทีเขามาขอบคุณไอใช่ไหมเขาร้องไห้อยู่แล้วให้ร้องไห้ด้วยเพราะมันแบบคือแบบดีใจมากเข้าใจป่ะคุณชาตรีครับพอจะมีข่าวความคืบหน้า Maybe I just translate in English เดี๋ยวเพราะว่ามันผมจะแปล every answer I'll do in English and in Thai so the reporters he asked me which fight did I like the most and he said Chatri of course the Sir Kim story and I said yes Sir Kim was definitely he got a double bonus 700,000 baht because 7-8 months ago Sir Kim did a really sad post on Facebook and about his wife leaving him because he lost all he became poor, dirt poor, had not even a single baht to his name, and of course he has a child as well, and he was just heartbroken, devastated, crying, and he has nothing in life, no house, no car, nothing, like literally nothing, and that was a social media post, and I saw that post, and I reached out to PK Sanchai Gym, and I said, hey, tell him to come back. He hadn't fought for 4 years. I said, tell him to come back. Let's try to bring in one Lumpini. And he came back, and he got knocked out in his first one, and he didn't quit. He came back, and now he did a phenomenal job, and he's escaping poverty. And I was saying that is why I built One Championship. Why I started One Championship was to unleash real-life superheroes who ignite the world with hope, strength, dreams, and inspiration through their value stories, And that story is very, very powerful. You can be in rock bottom. Every human being, all of us around the world, we will have good times, bad times, and ugly times. We'll have times when we suffer. We have times when we are broken and devastated and sad and whatever it may be. It may be because we lost a job or we lost a loved one or anything. And these stories and our heroes can provide that hope and strength and dreams and inspiration. In the same way, Angela Lee, that this whole movement, which she will be flying in Singapore next week, and I'll talk more about that. But that's the point. That's the purpose of One. It's not. People think, okay, it's about fight. Yes, it is about fighting. I want to create magical memories like tonight for our fans. But I want people to see deeper than that. That it's actually our heroes. These incredible stories, the best of the best. But yes, it's our stories of triumph over adversity, over odds, over tragedy, over whatever it may be, so that they can inspire the world. So elevate humanity to dream more, do more, and be more in life. Okay, ครับ English or Thai? ผมมีคำถามอยู่2 คำถามครับ ครับ เกี่ยวกับเรื่องขอย้อนไปที่รถถังกับซุปเปอร์เล็กเนื่องจากว่าเรื่องน้ำหนักนี่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหัวใจของนักมวยโดยเฉพาะมวยไทยที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าน้ำหนักใครทำไม่ได้เนี่ยบางทีเนี่ยก็จะมีการปรับค่าน้ำหนักปรับแปลว่าอะไรก็มาถึงอาจจะปรับเป็นเงินอะไรเงี้ยครับอ๋อเราไม่เราให้ 25% ให้ของเงินของซุปเปอร์เล็ก 25% ให้รถถังโอเคอย่างนี้ครับถูกต้องเพราะว่ามวยไทยมันเป็นอย่างนั้นนะครับผมอ๋อทุกคนไม่ได้รู้เหรอไม่ได้ออกเขาอ๋อไม่คือแบบถ้าเกิดอยู่ไม่น้ำหนักอยู่ต้องให้ 25%คู่ชกเพราะว่าผมไม่แปลกใจว่าทำไมซอเอ๋เขาไม่อยากจะต่อย5 ยกอันนี้ผมเข้าใจครับและประการที่2ครับก็เนื่องจากว่าคำถามข้อ2คือเนื่องจากว่าซุปเปอร์เล็กเป็นแชมป์135ในการเขาชกครั้งนี้เขาชกเป็นการเตรียมชิง135เหมือนกันแต่เขาไม่สามารถทำน้ำหนักได้
อันนี้ผมไม่ทราบว่าวันมีกฎระเบียบมีผลกระทบไปถึงแชมป์ที่เขาถือครองในคิกบ็อกซิ่งอยู่หรือไม่ไม่คือแบบโอเคถ้าเกิดซูเปอร์เล็กเขาลดน้ำหนักแบบระดับโลกใช่ไหมระดับแบบโปรเฟชชั่นแนลเขากินแบบอาหารทุกอย่างมันสะอาดแล้วก็ทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์แล้วก็เขาชั่งน้ำหนักไม่ได้โอเคผมให้จะดึงไปแต่ผมดูออกแล้วคือแบบเขาทำผิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไมกี้มูซูมิชิเขาเป็นโปรเฟชชั่นแนลใช่ไหมเขากินทุกอย่างเขาดูแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยชาตรีซูเปอร์เล็ก100%เขาไม่ชั่งไม่ได้หรอกเขาไม่ใหญ่เกินไปเพราะว่าเขากินมั่วเพราะที่ผมถามเพราะเหตุว่าถ้าเกิดว่ากรณีเป็นการชกป้องกันของคิกบ็อกซิ่งนี่ต้องเข็มขัดต้องหลุดแล้วใช่ไหมครับใครถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นการชกของป้องกันของซูเปอร์เล็กป้องกันตรงกันข้ามนะครับอันนี้สมมุติซูเปอร์เล็กป้องกันคิกบ็อกซิ่งกับรถถังแต่ซูเปอร์เล็กเจ้าของแชมป์ทำน้ำหนักไม่ได้นี่มันดึงถูกยึดแชมป์นะโอเคยึดใน12 ปีเราไม่เคยมีโอกาสไม่มีใครแชมป์ไม่ได้ชั่งน้ำหนักพลาดไม่มีใครเลยในนะความจริงใน12 ปีเรายึดเข็มขัดครั้งเดียวเพชรนรงค์เราไม่เคยมีแชมป์ของเราไม่เคยมีคุณชาตรีครับผมอยากจะถามอีกนิดนึงครับในส่วนของคู่ต่อสู้คนต่อไปของตะวันฉายตอนนี้มีความคืบหน้ายังครับเมื่อคืนวันนี้คืนนี้เราออฟเฟอร์ทางใครทำคิกบ็อกซิ่งกับตะวันฉายแต่เขาไม่เอาเขาบอกไม่ไหวต้องหาคู่ชกยังหาอยู่หมายถึงทางไทยเป็นคนปฏิเสธใช่ไหมครับทางใครเป็นแชมป์โลก MMA ที่ในวันรุ่นเฟเธอร์เวทเขาปฏิเสธไม่ชกคิกบ็อกซิ่งกับตะวันฉายเขาบอกเวลาไม่พอแค่2 อาทิตย์3 อาทิตย์คุณชาตรีครับรู้สึกว่าทาเครุจะอยู่ในห้องนี้ด้วยถ้าเป็นไปได้นะฮะในความรู้สึกของคุณชาตรีอยากให้ทาเครุเจอกับใครก่อนระหว่างรถถังกับซูเปอร์เล็กครับไม่ได้คิดว่าสองคนก็ได้เพราะว่าทาเครุเขาในวันเพราะว่าเขาอยากเจอ the best of the best แล้วก็เขาอยากชิงแชมป์ 100% ในคิกบ็อกซิ่งแล้วเขาบอกว่าเขาอยากทำมวยไทยด้วยเขาว่านวมเล็กนวมใหญ่ไม่เป็นไรเขาเอาแต่ว่าเขาจะชกมวยไทยด้วยใช่ไหมครับเขาบอกเขาจะชก2 อย่าง